Muaj ib co nkauj nrab tuaj txog no na. Cov no tuaj Amelikas teb tuaj cov na. Dej qab zib muaj tas na yom, kuj yog tuaj txog ntawm lub xov tiaj no nqhis dej os, los kom khaaj npe thi kom no tau na yom, peb muaj dej npaum li cas rau nej thiab. Tsis tas li ntawd thaum tav su na yom, tav su peb kuj muaj mov los yog muaj su rau nej noj ib pliag thaum li lub caij tav su peb yuav muaj su. Tij laug los yog tub Muas Xyooj na yom, tuaj teb chaws Los Tsuas tuaj, cov no tuaj nrog peb caug nyob Khom Kho teb chaws Thaib na. Cov no cov niam tsev tuaj hnav ris tsho Hmoob. Tub Muas Xyooj na yom, yuav tuaj hu nkauj rau peb mloog na yom, ces sawv daws kuj nkag siab thiab. Tsis tas li ntawd yom, mus rau hmo thib peb li, hnub thib peb, hnub thib peb kuj muaj kis kas kas, lub hnub kuj muaj cov neeg kiam teem tam thiab ntau txog lub ntawm cov tub hluas na yom, kuj thov caw rau cov hluas tuaj zoo xeem lam ntau txog lub yom, kis kas kas lub hnub, voos Hais Xeem Npes, cov me nyuam yaus tuaj si na yom, nws yuav tuaj nce rau lub xyoo lawv kuj ua chaw rau cov me nyuam yaus tuaj si na yom. Tam sim no yog cov niam cov txiv, nej nyob tim tsev yog tub ntxhais hluas na, nej tuaj ntawm peb lub xyoo tiaj no yog tam sim no peb lub xyoo tiaj no neeg puv nkaus lawm na yom. Yog nej tsis tuaj tam sim no muaj cov niam cov saum peb lub xyoo tiaj no rau peb saib na yom. Es nej nyob tim tsev nej kav tsij tuaj tam sim no yom, cov tub ntxhais hluas na yom, nej kav tsij tuaj tam sim no, nej nam khaub ncaws tuaj lawm nej tsis txhob mus nyob tim tej tham lus tim tej na yom. Yuav tham lus tuaj nyob ntawm lub xyoo tiaj no tuaj pov pob sib tham lus ntawm no tau na yom. Tam sim no cov mej npaj, tus mej npaj los yog cov mej npaj nram khej lawv kuj tuaj thiab yom, lawv tuaj ua yeeb yam rau peb saib ne yom. Es cov niam cov txiv nej tuaj ntawm lub xyoo tiaj no yom, yog muaj khaub ncaws Hmoob los hnav khaub ncaws Hmoob tuaj na yom, xav kom sawv daws hnav khaub ncaws Hmoob tuaj koom rau peb lub xyoo tiaj no kom li tias peb muaj